drop pini tarik 4 July 2024 Karbilo Charlie Asong mate Hamran District Committee pen niltum pini kopi taksi press meet mate labang so hongjai mang nangkop malam ke lahan lo aprang sini linang tumlong media thengno bang we aprang media jirpo doana phan nilum Karbilo Charlie Asong apeng penang ditum phan sengkang sama kordom pa dirlo penang ditum thengno nilitum chupat chining tum nili RA labang angtong anse nang di secretary in charge of West Karbin Long district nilitum RV do thulang lage Mr. Rajan Tiso alang di finance secretary in charge of West Karbin Long district committee lapen nilitum along pini Bir Singh Kro alang di assistant secretary in charge of West Karbin Long Dulon Ningti lapen nilitum Arisang ho tum pini tong sekot pen labang so press meet ke phanang kok alam the je labang so alam the ke Chekloi John made iroi ni aprang lo labang so Karbilang pi hydroelectric project alam ki posipini jaseme pet ne tum labang so press meet ke pha alam ke laksana lo je Karbilang pi pulotang te Karbiang long arlo sidolo halabang so arlo ki ongdung mate bang thong kera sir kep labang so family tum thadak for grade mate security guard akam choklem don aso akama choklem don natum ke cheng sike 2008 aning kam se alang ni tum ladak Karbilang pi hydroelectric project long kam chu joglon lo halabang su ke jog dun ke cheng hodang si training puno interview puno hala suci 2008 aning kam la ISB puliso isia company do hala so company ben si alang li tum pen interview mate lai written exam ang ton chokli ma phi alang li tum pan recruitment point no mate job appointment pilo aso phi la ISB atum ningkan ke thom pan EPGDC la tum pen lamdon che tok lo ningkan thom pan alang li tum jari chalom lo kala so pu thang nat alang ki thang alam ki ave aso phi puthot robocop puisia company atum puthot la EPGDC la tum pen agreement che tok lo ningkan phi farman kala so tame ISB pen robocop ka che lara uts tame la bangso thang walk in interview avelo jat la tum pan personal opinion interview ta avelo ason dak taksi la ground report ang en pen akimi pen aban ke chela la bangso aban pen akimi ke chela company sa alang di komasi placement PPP do ason dak tak ang bong bolong ta robocop dolang wenegard to company ningkan kep na charin chalom lo sa alang li tum samit hangnat a problems PP sita wenegard a company tum 2024 30 of June bang ke alang li tum agreement ka sign up bank pen apor jutlo so p 1st of July 2024 NESS North Eastern Security Service Private Limited Puatum dak Karbilang pi hydro project along nang ningkan isia farman alang tum lamdon che tok thulo alam kinang klang ro ka bangke NESS Private Limited atum nang ke join bang so company ningkan isi ka cari ka calon pa latum ke bang basi alam kinang klang hiltum pudam tum jela bang thong kera sir kep amuni tumasi alang li tum chapaklang ateng bote interview call kan alang tum bang bede pusi sanle manghumi me alang bera lo Karbilo Charlie Asong pen ajak source nilum ka kalekda mateng polotang te interview ki pi atum si select chot nang je polo hokpet polotang te sita third party involvement dokok ma punitum karjugang tung athema halabang so existing security guard atum stame bangkrit pi bangke phir appointment long sulo baki bang inquira hini arleng bangke eliminated to sintu manghume me la lo labang so interview pin pen sami alang itu malong do te halatum dalong ning bangkora hini untuk existing aban security guard dalong ning polo people along le det ke si alang litum ningkan ke proxy made ningkan train ke pleng tanglo labang so PGCL atum long a relationship ke do strong bonding relationship lo alang litum isi a family lo to chema PGCL pen sida non labang so ningkan ke bang pen alang litum phansi sakuri pen phan et ko bang ke mate labang so security guard pen phan et ko bang ke alang litum ta mang uprong si dolo asini tum Karbilo Charlie Asong pen ke jongdun kangtung je EPGCL company lapen NESS private company atum lapen third party atum nang litum labang so kache than kache mum kachingui kung dokok ma jong si dokok pulotang te Karbilo Charlie Asong pen ke kitiata aphichi roile labang so kache song bang ke nilutum non sking kam chior lo until and unless alang litum phan
retention mate alang the 39 existing post tum security guard tum uthot chipi pe bolang te kar bilang pi ke nilum kar bilo charle som te jong dak lo so adi me generate masilong de until and unless labang so 39 dom nilutum pudam de press afan piri punitum pupe te akimi atum job creation kuri tuno extension kuri tuno hala so bang nari tum merit basis pi ta chok nilutum bang ke sinilutum alang litum man chuningri lo kachuningri alo same NESS panta nilitum pig lo lapen bijuli bhavon head office tame nilitum si kachuningri alo pia lo sa non puta etum 2nd of July sin etum ipida sa non putan tum alu thang talong lelang nilitum bang la so tengong sin tum mana patam bom mate la bang so 39 a family pana pule patam bom pulo tang ke nilitum ke song ing tangkring me song nang kokku lapen ke NESS Private Limited, APG, GCL atum, lapen third party atum. In case alang litum a family atum, labang so 39 a family atum, jongsi, kopine akisum, cetong iglok pulo tangte, labang ke adai alang litum si CNIG. Atela atum 17 years complete lagi isi arji include isi relationship pen kitang po tu mani dokok pote nani tu bacere max ke me tu kar bicara song manje asi labang so hongjai pen pachini tung itu kar bicara li song pen ke chi song tum piglo ke hopta isi bagen tum che song le lo pode pudame same kar binglong autonomous council tum same facebook long same theklong typo mane man tum press long same bite ki pija do lo sita kar binglong autonomous council pen same piniani alang tum 39 na so family tum kisung that ke boy dia family long keng kam nan che jodu bentuk theklong lela lapen labang so hong jai sa pudak lo etum ke kapre a district son di general district ali lage ti 6 schedule isi district utelang na 6 schedule em ko ute non amat ke karbinglong autonomous council ke aki ICM turam rong hang te ke hailu ute alang list me labang so putha ka sabtu cherat dunji mate alang li tum pada retention mate alang li tum fir lapo rejoining order ke pelong i bangke alang lita ari deng along do lapen isi patumi ni tum chesong bo mahut administrative hin pen mate ADC bang bang eglo ADC ke bang ban lam chak man che chak lo je isi lam chak bang ke non ke bang di Tuesday arni hamre na rong so pielong itu man chingwai pan hang po pusipu la pen so chingwai long ke hang apang ke invitation pilo bijili bewan pan chief CGM bhanda pilo by OSD bhanda pilo ason human resource chief bhanda piglo la pen NESS managing director bhanda lo piglo lapen administrative hin ben same DC mem do iko pusipu lapen law and order same SP phanda alali toma hang iglo pusipu lapen hala dak lang pi along jontu general manager alang phanda hang iglo lapen akidu sinil tum kar bilo charli song manang anglo lapen labang so lang pi along union do latum union phanda jo hang iglo to pot si la nilitum kar bilo charli song ban ke labang so press meet ahong jai pada bare putulo de non labang so ka chingwai abangke ke chingwai ta padusi nang po la Tuesday ka chingwai abangke ake bad akijutsi ka chingwai lo je alang itum phansi 39 aphan bangke kaya teng kaya mang pachiklem lo ing phansi nitum hope dolo la ben jong se alang tum in case ko pini ka kelar je phan ke body pute niltum ka che song bangke independent che song po la ben generator bangai roile thole bon check nang ko kar biang long tur pak si lage athe mangwe me itum kar biang long along le long si latum nang ke operate latum nang ke claim jang power nang ke long sida ilitum kar biang long atum pini ko pilo le long simple isi security guard la methang che claim long le pulo tang te ko pia le lo tum gitola asini tum mang kar bilucha le song mang ke che thor long le tang ya mi da long le pot adu ko veda che thor long le detna lan to long tum mang ke so dak men bachini do lam ke the councilor source ta me la bang ke responsibility do ali tum da wang pena humri tha alang le tum kisung ke boy lam chini kha lan to long tum